uDavide wayeyindoda efunana nenhliziyo kaThixo, yaye ngemihla yokugqibela elawula wagqiba enhliziyweni yakhe ukuba uza kwakha itempile yenkosi. Wayalela unyana wakhe uSolomoni ukuba awenze lo msebenzi, yaye yagqitywa kwa itempile kwiminyaka esixhenxe kusetyenziswa kuphela abagqibeleleyo ababachweli nezinto zokwakha. Itempile apha ngaphakathi yayelekwe ngeetoni ezingama-23 zegolide, yaza yahonjiswa ngeyona ndlela ephucukileyo. Izitya zokuhombisa neziza kusetyenziswa zazenziwe ngegolide eyomeleleyo nazo, njengoba isibingelelo samadini ndawonye namachibi okuhlamba enziwe ngobhedu olomeleleyo. Ngenene yayiyitempile emangalisayo apho uThixo wayeza kuhlonitshwa kwaye anqulwe. Itempile yayiluphawu lendawo uThixo wahlala kuyo phakathi kwabantu bakhe. Kwizikronike zesibini sasihluko sesixhenxe, inkosi yathetha noSolomoni ebusuku, yayonyula itempile njengendlu yesibingelelo. Waze ke uThixo wamlumkisa esithi ukuba abantu abahambi kwiindlela zakhe, uza kubangela ukuba kungabikho mvula, izityalo zingaphumeleli, kubekho nobhubhane wesifo oza kubo. Kodwa ukuba bayaguquka bafune ubuso bakhe, babuye ezindleleni zabo ezimbi, yena uza kubaxolela aze aphilise nomhlaba. Waza ke wamlumkisa uSolomoni wathi ukuba abantu basoloko bebuya umva kwiindlela zakhe, uza kubasiphula emhlabeni onikwe bona, aphinde atshabalalise itempile athe yena wayingcwelisela yena. Kuso sonke isizukulwana seenkosi ezilandelayo ezingama-20 kwakunzima kumaStrayeli ukuba agcine ihambo enyulu phambi koThixo. Babesoloko bephambuka besenza unqulo lwezithixo ndawonye nokungcola kwamanye amazwe awayenikwe uphumaphele phambi kwabo. Noxa abaprofeti babengapheli mandla kwimizamo yokubizela abantu ukuba babuyele kuThixo, baqhubeka abantu kwiindlela zabo zokungcola. Ekugqibeleni inkosi yade yadinwa yaze yasebenzisa uNebukadnezare njengesixhobo sayo sokutshabalalisa iYerusalem nokuthinjwa kwabantu. Itempile yayime iminyaka engama-373 yatshiswa yaze yatshabalala yonke, kungekho nalinye ilitye elingaphethulwanga. Bonke ubunewunewu, ubugcisa ndawonye nobuchweli bomsebenzi kaSolomoni baphelela ekutshatyalalisweni ngenxa yokuba abantu bakaThixo baye bazishiya iindlela zakhe. Emva kweminyaka engama-47, uKores uMpesi wayoyisa iBhabhiloni waze wabuyisela abathinjwa bakwaIsrayeli nemiyalelo ecacileyo ndawonye nezinto abaza kwakha ngazo itempile yenkosi uThixo. AmaSrayeli abuyela umva kodwa, ngaphandle kokuphinda bakhe izibingelelo zamadini, ayikho into abayenzayo malunga nokuphinda bakhe itempile. Itempile ihleli ilinxiwa elisebugxwayibeni iminyaka eli-18. uThixo wathumela umprofeti uHagayi ukuba akhalimele uZerubhabheli umlawuli, uYoshuwa umfundisi kunye nabantu baseYerusalem esithi uHagayi wokuqala kusuka kwisahluko sesibini ya-11, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, aba bantu bathi, asikabi nalo ixesha lokuba kuziwe, asikabi lixesha lokuba yakhiwe indlu kaYehova. Lixesha na kuni nina lokuba ke nihlale ezindlwini zenu zalekiwe, ibe le ndlu yam yona ilinxiwa? Kaloku ke utsho Yehova wemikhosi ukuthi, zigqaleni iindlela zenu. Nahlwayela kakhulu, ningenise kancinane, niyadla ningahluthi, nisela ningoneli kukusela, nambatha ningevi tshintsho. Noziqeshisayo uziqeshisela ukuba agalelele engxoweni enezikroba. Utsho uYehova wemikhosi ukuthi, iindlela zenu zigqaleni. Nyukani niye kweleentaba, nize nemithi, niyakhe indlu le, ndokholiswa ke yiyo, ndizizukise, utsho uYehova. Nalindela into eninzi, nantso isuke yaba yinto encinane, nithe nakuza nayo ekhaya ndayiphephetha.
Ngani ke, utsho uYehova wemikhosi, ngenxa yendlu yam, yona le ilinxiwa, nibe nina elowo ebalekela endlwini yakhe. Ngenxa yoko, ngenxa yenu, izulu liyala nombethe nomhlaba wala neendyebo zawo. Ndababiza ukoma phezu kwelizwe, ngaphezu kwentaba, naphezu kwengqolowa, naphezu kwewayini entsha, naphezu kweoli, naphezu kwezinto zonke eziphuma emhlabeni, naphezu kwabantu, naphezu kweenkomo, naphezu kokuxelenga konke kwezandla. Ngokucacileyo aba bantu bakaThixo abazange babonakalise mdla ekuthobeleni isicelo sakhe sangaphambili sokuba indlu yakhe ibuyiselwe kwisimo sayo sangaphambili. Itempile yakhe yayilinxiwa elisebugxwayibeni ngeli xesha abantu besenza ngeendlela zabo ezijonge iziqu zabo namabhongo okuzenzela iindawo zokuhlala ezinobunewunewu neempawu zokuba kudido oluphezulu, bebonakalisa ukuba abaxhomekekanga, banezakhono nezinto abakwazi ukuzenza. Oku kwakubonakalisa ukuba iintliziyo zabo azilandeli Thixo. Ngoko ke izigwebo zobulungisa zakhe kwezolimo zehliswe khona ukuze babuyele kuye. Mhlawumbi uthi, asinayo itempile esebugxwayibeni? Okanye sinayo? uYohane isahluko sesibini, ivesi ye-19, waphendula uYesu wathi kubo, "Yichitheni le tempile, mna ke ndiya kuyivusa ngeentsuku ezintathu." Athi ke ngoko amaYuda, "Yayiminyaka 46 nje isakhiwa le tempile, ke wena wayivusa ngeentsuku ezintathu qha?" Yena ke wayethetha ngetempile yomzimba wakhe. uYesu watshabalalisa umsebenzi owenzelwe injongo yetempile, oku kubonakaliswa ngokukrazulwa kwekhuselo ngexesha lokubethelelwa kwakhe, waze wathi kwiintsuku ezintathu wakwazi ukuyakha kwakhona itempile entsha, apho itempile kaThixo iza kumiliselwa entliziyweni zethu ngaye. uYohane isahluko sesine, ivesi ngu-21-23, "Kuza ilixa eningasayi kuthi nakule ntaba yaseYerusalem nimnqule ubawo, kodwa kuza ilixa nangoku selikho xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula ubawo ngomoya nangenyaniso." KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesithathu, umqolo 16, "Anazi na ukuba niyitempile kaThixo? Anazi na ukuba umoya kaThixo umi ngaphakathi kwenu? Ukuba umntu uyayonakalisa itempile kaThixo, uThixo womonakalisa lowo, kuba itempile kaThixo ingcwele, ninjalo ke." KwabaseKorinte besibini isahluko sesithandathu, umqolo 16, "Inakudibana kuni na ke itempile kaThixo nezithixo? Kuba nina niyitempile kaThixo ophilileyo." Ukuba thina njengabantwana bakaThixo siyitempile kaThixo njengoko uThixo etshilo, ngoko ke isimo setempile yethu yinto ekufuneka siyiqwalasele. Ingaba itempile kaThixo ekuwe bubomi obutshatyalalisiweyo? Yayikhe yaba nozuko kodwa ngoku ingcolisekile ngenxa yokungahambi kwiindlela zikaThixo? Ingaba ifuna ukulungiswa okanye mhlawumbi ukuqalelwa yakhiwe? Sizifumana sikwingxuba kaxaka enje ngamaxesha kaHagayi. Isiqhamo saseAfrika sibonakalisa ngokucacileyo isigwebo esiqatha sikaThixo ngenxa yetempile yakhe ekuthi esebugxwayibeni. Yona imihla abantu abangamahlwempu njengoIsrayeli bayakhala. Kutheni? Kutheni yini inkosi iAfrika ihlwembuseke kangaka? Kutheni singenazo iinkozo zaneleyo? Kutheni singazange sikhe sibe nokwaneleyo ukuze sanele? Kutheni singaze sibe nemvula eyaneleyo? Kutheni abantwana bethu kufuneka bave ubunzima? Kutheni impahla zethu ziguga? Kutheni sisebenzela ilize? Kubonakala noko kungekho bulungisa xa kufuneka siphile kobu buhlwempu. Kude kakabini kulo mhlathi ukuHagayi uThixo esithi, "Ugqaleni umendo wenu." Ugqinisa le ndawo yokuba ayizondlela zakhe ezigwenxa kodwa zezethu.
uZigqale sahluko sesi-18 ivesi ngu-25 uthi, ukanti nithi ke indlela yenkosi ayilungelelene, khanive ndlu kaIsrayeli, indlela yam ayilungelelene yini na? Asizezenu na indlela ezingalungeleleneyo? Iingcebiso zikaThixo amaxesha amaninzi ziqatha kanye ngoku besilindele ukusizelwa nguye, uye aveze eminye imiba ekunzima kakhulu ukuba simelane nayo. Xa sikhala sithi le ndlela ayilunganga, uphendula yena athi, zindlela zenu ezingalunganga. Ukuqala indlela zethu ayikokujonga nje ezakwamoya kodwa nakwizinto ezibambekayo. UThixo waxelela amaSirayeli ukuba aphinde akhe iTempile, yayisisombululo esibambekayo kwingxaki yakwamoya. Indlela zethu zezi zinto zisiqhubela ukuba sibe phantsi kwesiqalekiso. Masike sijonge imizekelo nje embalwa yeziqalekiso esiphila phantsi kwazo ngenxa yokuba indlela zethu zingalungelelananga neendlela zikaThixo. Okokuqala sisiqalekiso esiza ngenxa yempalalo-gazi nobundlobongela. IGenesis sahluko sesine isinika ibali elimasikizi likaKhayini owabulala umntakwabo uAbheli. uKhayini noAbheli bayebeza nomnikelo kuThixo njengendlela yokunqula. Kodwa ke ngenxa yokuba intliziyo kaKhayini yayikude, uThixo akazange wamkela umnikelo wakhe, waze uKhayini waba nomsindo nomona kumntakwabo. Umona olapha kuthi ma-Afrika ufihleke nzulu kwinkcubeko yethu yaye kufuneka isombululo kule nto. Usuka ekuziveni ungaphumeleli uze ubangele abantu bade babe neyona ndlela embi yokuvalela nabani na ongomnye ukuba aphumelele. UThixo uthi kuKhayini, kutheni le nto nomsindo? Yini na ukuba busangane ubuso bakho? UThixo wamkhuthaza wathi, ukuba uthe walungisa buyakusabuluka ubuso bakho. Ukuba uthe wakwalungisa isono silinde wena ngasesangweni. Kufuneka usilawule isilingo okanye siza koyisa. Isilingo siqala ekubeni samkele inkanuko yokusenza. Isilumkiso sikaThixo kuKhayini sawela ezindlebeni ezingevayo kwaze kwathi ngokukhawuleza inkanuko yakhe yavelisa ukubulala kokuqala ehlabathini. Iincwadi zembali zamazwe aseAfrika zigcwele ngamabali empalalo-gazi ezimfazweni, okubulalana, ukutshutshiswa kweentlanga, ndawonye nokungananzi ubungcwele bobomi bomntu. Kunyulo lwaseKenya ngeyomnga uDisemba wama-2007, okubonakala njengesikhokelo sentando esininzi idemokhrasi ndawonye nesidima selizwe lilona linenkqubela Afrika, yatshatyalaliswa intshukumo encinci. Ngaphezulu kwabantu abali-1,000 babulawa yaye abangama-300,000 basitshiyelwa ezindaweni zabo zokuhlala kumlo osemva konyulo. eMzantsi Afrika, ukubulawa ngobuhlanga ngowama-2008 kwasuba ubomi babahambi abalinganiselwa kuma-62, kwenzakala abangama-670, ngoku abangodingindawo yayingama-100,000. Ubuhlanga eRwanda ngonyaka u-1994 bakhokhelele ekubolweni kwabantu abangama-800,000 amaTutsi ebulawa ngamalungu elizwe labo, amaHutu. Mvanje xa bendiseBenin ndiye ndaqhiphuka umbilini xa ndisiva kwiincwadi zembali ukuba inkosi yalubulala kanjani uhlanga olukumhlaba osecaleni kwayo, yaqokelela igazi leentshaba zayo, yalixuba nomhlaba wokwenza izitena zebhotwe layo endaweni yokuba asebenzise amanzi. Uyacinga ukuba simqumbisa kangakanani uThixo? Yini na ukuba busangane ubuso bakho? Yini Afrika iyabuza inkosi. U-Isaya 59 ivesi yesi-3, kuba izandla zenu zidyobhekile ligazi neminwe yenu bubugwenxa. Amazwi egazi labamsulwa akhala kuThixo esuka emhlabeni ngalo lonke ixesha xa yena ehamba kweli lizwekazi. Igazi likaAbheli elimsulwa elingenatyala, igazi liyampompoza emhlabeni yonke imihla kumazwe ngamazwe, oku kuyoyikisa. Isigwebo sasiqatha kuKhayini.
Waqalekiswa kwakulo mhlaba ubambe imfihlo yesono sakhe esibi kakhulu. Isiqalekiso sikaKhayini. Isiqalekiso sakhe sokuqala sesokuba umhlaba usayi kuvelisa isiqhamo sawo okanye mandla kuye. Okwesibini, uza kwesaba yokuzimela aphinde abe sisibhadubhadu esijikeleza emhlabeni. Isiqalekiso yayingumthetho kaThixo, yaye isenguwo xa kuphalazwe igazi elingenatyala. Isiqalekiso kukusebenza nzima kungabikho ziqhamo, ube ngumntu osabayo kwaye osisibhadubhadu ongenandawo yokuhlala yesigxina. iAfrika lilizwekazi eliphila phantsi kwesi siqalekiso kanye esinikwe uKhayini, apho umhlaba ukhala kuThixo ngalo lonke ixesha ngenxa yokungcola okubi kakhulu okwenziwayo kanye phakathi kwabendlu nakwabangenatyala. Abantu batsala nzima baphinda amaxesha amaninzi bangakwazi ukuphila ngaphandle komhlaba, yaye basokola befuduka, bebhadula basuke kwelinye ilizwe okanye idolophu baye enye beyokufuna umsebenzi okanye icebo lokuphila. Lo ngumba ochukumisayo, ngokuba abaninzi baza kuthi, kodwa abakhange babulala okanye babe yinxalenye yodusho oluchasene nabantakwabo. KuSamuel wesibini isahluko 21, ukumkani uDavide wayenesi sikhalazo sifana nesi esithi isizwe sakwaIsrayeli sasiqalekiswa ngenxa yezono ukumkani uSawule azenze kumaGibheya. Esi sono sasenziwe kwiminyaka emininzi eyagqithayo, yaye uSawule wayengenguye notata kaDavide. Kodwa umhlaba uyalila kuThixo ngokuphalazwa kwegazi labamsulwa. Ngenxa yesi sililo kwabakho indlala kumhlaba wakwaIsrayeli iminyaka emithathu, yaye isiqalekiso sikaThixo sacacisa ukuba umhlaba uza kuyibamba imveliso. Emva kokuthetha-thethana noDavide, amaGibheya acela impindezelo baze baxhoma unyana bakaSawule abasixhenxe eGibheyoni. Emva kokuba le ntlawulelo ngegazi ihlawuliwe, ithi ke ngokwivesi ye-14, uThixo wachukunyiswa zizibongozo ngomhlaba. Siphila phantsi komnqophiso omtsha apho kungasekho mfuneko yegazi emaliphalale ukuze kubekho intlawulelo yesiqalekiso. UYesu uye waba lelokugqibela neligqibeleleyo idini lesono sethu samandulo, sangoku nesexesha elizayo. Uye waba sisiqalekiso ngokuxhonywa kwakhe khona ukuze thina sikhululeke esiqalekisweni. Uhlawule ixabiso ebelifanele ukuba lihlawulwa ngokuxhonywa koonyana abasixhenxe. Kodwa ke uYesu safuna ukuba siguquke, yaye sicele igazi lakhe elingenatyala lihlambe, liphilise kwaye liqhawule isiqalekiso esiphezu komhlaba wethu. Xa siye senza isigqibo ngalomba, uThixo ke ngoku umilisela isivumelwano nomhlaba sokuba awusokuze uphinde ubambe imveliso, yaye siza kukhululeka kwihlazo lokwesaba nokubhadula, sihlale ngoxolo yaye sisonela zintsikelelo zakhe. UYesu wasiyalela ukuba masithandane njengoko naye wasithanda. Ongako umehluko kungahloniphi ubungcwele bobomi bomntu esikubona phakathi kwethu. Qala iindlela zakho. Isiqalekiso sobomi obufutshane. Abantu baseZambia, Zimbabwe, Malawi naseMozambique kulindeke ukuba ke iminyaka yokudla ubomi yomndilili ibe ngama-37. Ungafumana simbalwa gqitha isizukulwana sabantu abadala kubantu baseAfrika. Amaxesha amaninzi abantu abadala ezilalini baneminyaka ejikeleza kuma-30. Sisiqalekiso esi, ayiyomeko yobuhlwempu. Thelekisa ke oku nelindelekileyo iminyaka yokudla ubomi yomndilili kumazwe aphuhlileyo, apho kusoloko kulindeleke ukuba ke ibe ngaphezulu kwama-70 eMelika, iphinde ibe ngama-77 eBritane. Uphando lwentlangano yamazwe ehlabathi malunga nentsholongwane ye-AIDS iwaveza ukuba ke uMzantsi Afrika unabantu abaphila nale ntsholongwane abazizigidi 5.5, elona nani liphezulu kumazwe onke ehlabathi. Ngonyaka u-2006 bangaphezulu kwama-350 abantu abasweleke ngokoyanyaniswa ne-AIDS, yaye abasetyhini abangama-30 kwikhulu babosulelekile ngoma-2008. uMzantsi Afrika ngokwemigangatho yaseAfrika
lilizwe elityebileyo elinezinga eliphantsi kakhulu labantu abangondlekanga, liphinde libe lelona linemveliso ephezulu kubantu abalikhulu, i-GDP per capita, kweli lizwekazi. Oku kuveza ngokuphandle okungeyonyani ukuthi i-AIDS inento yokwenza nobuhlwempu. Akunjalo. Ukuziphatha kakubi ngokwesondo kubantu baseAfrika ngunobangela wokwanda ngokukhawuleza kwalo bhubhane uneziphumo zokucutheka kwexesha lokudla ubomi. Xa abantu befuna ingcebiso kwizilumko ngalo bhubhane we-HIV and AIDS, babuye nezisombululo eziyinyambalala, ndawonye nenkcitho eninzi kumaqonga engxoxo, kwiinkomfa nakwinzame zokuyipapasha. Isisombululo esikhoyo ziziyobisi ekuthiwa yi-antiretroviral, ikhondom nokufundisa ngesondo. KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesesithathu 20 vesi kwathiwa kananjalo, iNkosi iyazazi izicamango zezilumko ukuba azinto. Iindlela zikaThixo ziphakamile kakhulu kuneendlela zethu, yaye yena wabeka imithetho yokulawula izimilo zabantu khona ukuze bazokuphila ubomi obude nobugqithisileyo. Indumiso 34 ivesi ngu-12-13, ngubani na umntu obungxameleyo ubomi, othanda imihle yokubona okulungileyo, gcina ulimi lwakho ebubini, umlomo wakho ungathethi inkohliso. Indlela kaThixo ilula yaye inyulu. Indoda kufuneka ibe nomfazi omnye, yaye kufuneka bathembeke omnye komnye njengesiboniso sokuthembeka kwakhe ekusithandeni kwakhe. Ayikho inkomfa okanye imfundo ngesondo efunekayo. Masivele siqale indlela zethu ezingalunganga, simcela asixolele ngazo, siguquke yaye sihambe kwindlela yakhe. Ukuba sisebenzise indlela zikaThixo kulomba, siza kuphila ezintsikelelweni zakhe. KwabaseThesalonike bokuqala isahluko sesine ivesi yesithathu, kuba oku kukuthanda kukaThixo ukungcwaliswa kwenu, ukuba nikhumke kulo uhenyuzo. Ukuziphatha kakubi ngokwesondo kubandakanya ukukrexeza, ukudibana ngesondo nabantu ozalana nabo, ukudibana ngesondo ningatshatanga, ukuthandana kwabesini esinye nomntu olala nezilwanyana. KwabaseRoma isahluko sesithandathu umqolo 23, kuba umvuzo wesono kukufa, ngesona isibabalo sikaThixo bubomi obungunaphakade kuKristu Yesu iNkosi yethu. Xa abantu bephila ngohlobo olunqumla phakathi ixesha lokudla kwabo ubomi, sikulindela njani ukuba singakhula kulwazi nokuqonda okanye sikwazi ukuba nabasebenzi abanempilo nabavelisa ngokukodwa kwezolimo? Xa una-37 uqalisa ukuphelelwa ngamandla uze ufumane ubulumko obuthile. Oku kubaluleke kakhulu kwinkcubeko yokufundela ukuba uphuhle. Ukuba abacebisi nabafundisayo abaye baqeqeshelwe ukuba ke baguqule ubomi babo bangamahlwempu baphela bebhubha xa benama-37 obudala, ayikho indlela yokuba kungaphuhliswa isiseko solwazi lwaba bantu ngaphezu koko bebekunikiwe. Yiyo ke loo nto ukugqithiselana ngolwazi kusima ngxi yaye lusihla. Into ekhoyo yaye enzima kakhulu phakathi kwabahlelelekileyo abangamafama kukuba ubomi bolutsha nabadala busoloko bukhunjulwa qho ngeempelaveki ezingcwabeni. Kulusizi ngokuba indlela zabo zisahleli zinjalo. Ukuba iphupha lethu kukujika eli lizwekazi liyeke ukuba sisitya esingqibayo, libe yingobozi yesonka, kuza kufuneka siqale indlela zethu yaye siguquke ukuze uThixo asikhokelele ekubeni sibe nabantu abasempilweni, abavelisa ngokodwa, abafunde ngokwenene nabaza kuphila ubomi obude. Qala iindlela zakho. Isiqalekiso kwimveliso yomhlaba, imveliso engatshongo khona. KuHagayi kunika umdla ukufunda ngokuba uThixo oyena uza kubamba imvula kunye nemveliso yomhlaba. Isityalo sombona. Indima edlalwa bobulembu ekuhanjisweni komgutyana wokuvelisa. Kwisityalo sombona kukho ummangaliso odalwe nguThixo onika umdla.
Indawo nganye yokuvelisa kukamama, i-ovule, emboneni inobulembu obuncamathele kuyo lamsonto mde unombala ontsundu ohamba ude uyokufika kwintloko yompha. Xa isisigaba sokuhanjiswa komgutyana wokuvelisa imbewu esityalweni, umgutyana omnye wokhozo uye uhlele koba bulembu yaye ukhule uhle ngobulembu ude uyokudibana nalaa ndawo yokuvelisa apho kubangele ukuba ke kuvele imbewu. Ubulembu obuvela kuqala bobu budibene nale miqolo yokuvelisa ingezantsi. Ngoko ke ifumana umgutyana kuqala uze ke umpha lo wombona uye ugcwalisa isikhewu kancinci kancinci ukuya phezulu ide ke yonke imbewu igcwalise phantse yonke intloko yompha. Kodwa ke ukuba inkosi yesivuno ibiza imbalela emhlabeni nakwimveliso yomhlaba, le ndlela yokuzisa imveliso iyachaphazeleka kakhulu. Ubulembu kufuneka bufume ukuze iindawo zokuvelisa zingenwe ngumgutyana. Ngapha koko umgutyana awunako ukukhula kulo msonto wobulembu. Ukoma okubangelwa kukufuma okungonelanga obukhoyo ngexesha lokuvelisa kwesityalo kubangela ilahleko enkulu kakhulu yezityalo, yaye nezi zityalo sezikhule zande zinganelahleko yezityalo apho umpha ugcwaliswa uyokuma kwisinye kwisahlulo sesine ezine kwisiqingatha okanye kwisithathu kwizahlulo ezine ukunyuka ukuya phezulu empheni. Isivuno sombona somndilili kwilizwekazi Afrika ngama-350 obunzima kwihektare nganye. Ngoku kodwa ke eyona mveliso ekwinqanaba eliphezulu kwilizwekazi iAfrika ingaphaya kwama-25,000 obunzima kwihektare. Le mveliso ikuqondo oluphantsi ibonakalisa isiqalekiso esibangele ukuba kufuneka ngaphezulu kwama-20 ezigidi zeetoni zeenkozo ziziswe ngamanye amazwe kumanxweme eAfrika unyaka nonyaka. Amafama phantsi kwesiqalekiso athe uThixo wasiyalela njengesohlwayo emhlabeni nakwimveliso, kodwa ke thina njengabantwana bakaThixo singasoyisa esi siqalekiso ngokusuka siqale yaye sitshintshe iindlela zethu ngezenzo, sisebenze phantsi kwezi meko zingumcelimngeni athe uThixo wazibeka emhlabeni. Isenzo esibambekayo sesi: xa singaphethuphethuli mhlaba yaye sisebenzisa ingubo kaThixo yokombathisa, siza kugcina ukufuma ngalo lonke ixesha lolimo. Oku kubeka amafama alima ngendlela kaThixo esimeni esingatshintshiyo ukuze bavune isivuno esikhulu yaye bayoyise imbalela xa ifikile. Ubungqina obukhulu babantwana bakaThixo abathi bakwazi ukuthwala isiqhamo kanye ngexesha lesigwebo sikaThixo emhlabeni ngonyaka u-2004 apho uDixon Shwali wavuna iingxowa ezintlanu zombona, waze umntu wakwaba akavuna nto ngexesha lembalela embi kakhulu eyabakho emva kweminyaka eMalawi. Kwakhona ngo-2009 ingingqi yaseLower Shire eMalawi yaphinda yanenye imbalela, waze uDixon wakwazi ukuvuna iingxowa ezingama-30 emva kokuba elima ngendlela kaThixo iminyaka emihlanu. Ngoko abamelwane bevune ingxowa esisi-1 nesiqingatha kwakule ndawo inye. Kufuneka sibuyele kuThixo kuzo zonke iindlela zethu, kubandakanye nezinto ezenziwayo sibonise zona yena kwindalo yakhe. Singaphethuphethuli mhlaba yaye sombathise ngaphezu komhlaba ngengubo kaThixo ukuze sikwazi ukuyilwa imbalela xa ifika. Olu luhlobo lokholo olufana nolomntwana njengoko silandela iindlela zakhe asibonise zona kwindalo. Qala iindlela zakho. Isombululo: ukubuyiselwa kwetempile esimeni sayo. Kwimizamo yethu yokufuna isombululo zikaThixo kwimibuzo enzima enje ngobuhlwempu obugqithisileyo obusijikelezileyo, siqala ngokugqala iindlela zethu ngokuba siyitempile kaThixo ophilayo. Ubungqina obumangalisayo kwibali elikuHagayi bobokuba uSirayeli wade ekugqibeleni wasimamela isicelo sikaThixo sokubuyisela itempile esimeni sayo yaza yagqitywa ngowama-515 BC
nathi ke singakwenza oko. uPetros wokuqala esihloko sesibini umqolo ngwesihlanu. Nani ngokwenu njengamatye aphilileyo, yakhekani nibe yindlu eyiyomoya, isibingelele singcwele sokunyusa imibingelelo eyiyomoya eyamkeleka kakuhle kuye uThixo ngoYesu Kristu. Asinokwazi ukutshintsha ilizwe lethu kodwa singakwazi ukutshintsha umuntu ngamnye, ukutshintsha ubomi bethu yaye sibe nefuthe nakutshintsho lobomi bosapho lwethu ndawonye nabahlali abasijikelezileyo, kuze kuthi xa oku kudibene kwenzeke umahluko omkhulu. Xa sisakha iTempile, sinika uThixo indawo elilungelo lakhe ebomini bethu yaye siqala iindlela zethu. Sifanele ukuba ke siyaphuhla yaye siyaqhubeka sisiya kwisicwangciso esigqibeleleyo sikaThixo sokuba ubomi bethu bunike yena uzuko ngandlela zonke. Xa siqala iindlela zethu, masinyuke intaba yenkosi sinezandla ezimsulwa nenhliziyo enyulu. Ubomi bakhe bungaphakathi nobuhamba nathi buqalisa ukuthwala isiqhamo. uHagayi wesibini isahluko se-18 uya kwe-19. Khaniqale nithabathele kule mini, nibhekise emva nithabathele kusuku lwama-24 lwenyanga yesithoba kususela kuloo mini yokusekwa kwetempile kaYehova. Qalani ke, isekho yini na imbewu eqongeni? Hayi, akuxakathanga nto, kude kwesa kumdiliya nomkhiwane nomrharnathi nomngquma. Ndithabathele kule mini, ndiyakusikelela. Noxa itempile engumsebenzi osaqhubekayo, kodwa uThixo wabasikelela ngoncedo olukhawulezileyo ndawonye nokuqhama. uThixo akanamdla kakhulu ekubeni sigqibelele ngaphandle kokuzimisela ekuhambeni ezindleleni zakhe. uThixo ufuna abantu anokubabiza ngokuba ngabakhe ncakasana, abantu abafunana nenhliziyo yakhe, abathanda yena nabahamba naye. KwabaseThesalonike bokuqala isihloko sesibini umqolo 12. Ukuba nihambe ngokumfaneleyo uThixo onibizelayo kobakhe ubukumkani nobuqaqawuli. Siyakhetha yonke imihla kwitempile yobomi bethu ukuba sinike yena indawo anelungelo layo lobukhosi ndawonye nokuhlonitshwa, hayi njengetempile endala eyayisetyenziswa ngabantu ngexesha lezidlo namadini. Le yinywebe emangalisayo yaye ayiyonto ekufuneka siyithathe kancinci, kodwa kufuneka siyithakazelele ngendlela eyodwa sinyanisekile. KwabaseKorinte besibini isahluko sesithandathu umqolo 16. Njengoba watshoyo uThixo ukuthi, ndiya kuhlala phakathi kwabo, ndihambe phakathi kwabo, ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bam bona. Kungoko ndithi, phumani phakathi kwabo, nizahlule, itsho inkosi. Nento engculileyo ningayichukumisi. Ndandiya kunamkela, ndibe nguyihlo, nina nibe ngoonyana nentombi kum, itsho inkosi uSomandla. Iitempile zobomi bethu zitshatyalaliswe ngokuba besoloko sisenza amabhongo silungiselela iziqu zethu yaye singahambi kwindlela zikaThixo. Njengonyana neentombi zakhe, masizimisele ekuyibuyiseleni kwisimo sayo itempile kaThixo ebomini bethu ngokuqala indlela zethu, yaye sizingqamanise nendlela zikaThixo, hayi ngokomoya kuphela kodwa nengqondo nomzimba. Ukutyhilwa kokuzalisekiswa kwebandla lakhe elizukileyo kuza kuza nokwakhiwa kwakhona kwetempile yomntu ngamnye etshatyalalisiweyo nokuhamba ezindleleni uYesu asibonise zona. Kufuneka sibe nokholo lozuko oluzayo lwendlu yakhe elapha kuthi, ibe nozuko olungaphezu koluya lokuqala, aze yena akholiseke yiyo yaye ayalele iintsikelelo zakhe.